mau cobain buah yang lagi musim di China, tepatnya di Changjiajie, namanya buah pipa. Mari kita coba. Dikit gini, lagi musim guys. Rasanya seger, manis, asam. Sepanjang tempat wisata banyak yang jual buah ini. Ini tuh buahnya musiman ya, jadi nggak setiap saat tuh kalian bisa dapetin buah ini. Ini enak sih, teksturnya kayak apa ya? Teksturnya kayak buah kiwi. Manis-manis, asamnya juga sama kayak buah kiwi. Jadi kalian yang ke Cina boleh banget cobain buah ini ya.